Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى أتباعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الأعزاء، مستمعي الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا الإخلاص والتوفيق، ويجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en jarni mo kanko Allahu jalla wa ala. Allahu tabaraka wa ta'ala taguɗo en, o waɗi en ɓiɓɓe Adam. Kanko Allahu subhanahu wa ta'ala suɓiiɗo en, o waɗi en julɓe. Kanko Allahu azza wa jal suutuɗo en, o waɗi en jiyaaɓe e ɗee ɗoo mofte Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mofte ɗe tawata ko kanɗe ɓuri moƴƴude, kanɗe ɓuri teddude e denndaangal moftaali ko Allahu azza wa jalla o yaltini kon e ɓee ɗoo yimɓe. Wano o wiiri non kanko Allahu jalla wa ala: "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Kanko Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala o ɓanginani en e oɗo aaya tedduɗo, wonde ko enen woni ko o waɗi mofte ɗe tawata ko ɓurɗe teddude e ɗi denndaangal moftaali ɗin. Kanko Allahu jalla wa ala o waɗani en jikkuuli ɗi tawata ko jikkuuli tati mawnuɗi moolanaaɗi. O wi: "تأمرون بالمعروف", o watti ɗon: "وتنهون عن المنكر", o hikki ɗon: "وتؤمنون بالله." O wi hiɗen yamira ko moƴƴi kon, hiɗen haɗa ko boni kon, hiɗen gomɗina mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. En jarni mo kanko Allahu azza wa jalla e dow oɗo neema, e dow denndaangal neemaaji ɗi tawata ko luttiɗu ɗin. Wonno hiɗen anndi kala neema ko woni e meɗen ko immorde ka makko kanko Allahu azza wa jal. Allahu wi: "وما بكم من نعمة فمن الله." O wi kala ko woni e mooɗon e neema ɗum ko immorde ka Allahu azza wa jal. Kanko Joomi men o wi: "ما أصابك من حسنة فمن الله." Kala ko heɓu ma e moƴƴere, anndu ɗum ko immorde ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Eɗen jarna mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e dow denndaangal neemaaji ko waɗi e meɗen. Yeeso ɗum mi seedike wonde reweteeɗo e goonga alaa hannduɗo e dewal ngal sinaa kanko Allahu azza wa jal. Mi seedike wonde Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɓe makko kanko Allahu azza wa jalla, nelaaɓe makko. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala ittu e moƴƴere makko nden e yurmeende makko nden, o ɓeyda mantooreeji makko ɗin e dow maɓɓe, kamɓe e kala neɗɗo gomɗinɗo jiyaaɗo e yimɓe nder suudu maɓɓe, e denndaangal sahaabaaɓe maɓɓe ɓen e kala artuɗo jokki oɗo sunna maɓɓe haa ñalaande darngal. Hara yeeso ɗum ko onon yo siɓɓe tedduɓe, mi salmini on ngoo ɗoo salminaango Islaam. Salminaango ngo tawata alaa salminaango teddungo ka hoore leydi ɗoo ɓuri ngoo. Salminaango ngo Allahu azza wa jalla suɓani en enen ɗee ɗoo mofte Muhammad alayhi salatu wassalam. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o teddini salminaango ngon haa o waɗi ngo salminaango yimɓe aljannaaji ɓen ka nder aljanna. Haray si ɗum feƴƴii, mi torike Allahu azza wa jal, kanko waawuɗo jogiiɗo on, yo o arsiku en laɓɓinangol mo e dendaniingal fiyakuuji meɗen ɗin. O arsika en kanko Allahu tabaraka wa ta'ala feppondirgol e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e dendaniingal fiyakuuji meɗen ɗin. O waɗa en kanko Allahu tabaraka wa ta'ala heɗotooɓe konngol, ɓe heɗora konngol ngol tasakuyee kañum ma e haqqille, e ɓerɗe ɗe tawata ko ɓerɗe udditiiɗe, ɓe taskoo kañum yewtere nden haa gasa, ɓe daroo ɓe ƴetta ko moƴƴi kon e yewtere nden ɓe gollitira, ɓe ƴetta ko tawata kon ko faljere e muuɗum ɓe bugoo. Hara insha Allahu jalla wa ala, wano ɓe ɓanginirani en ɗoo nii, yewtere meɗen nden e oo ɗoo kiikiiɗe tedduɗo, ko yewtere nde tawata unwaanu mayre on ko usulu manhajir nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum woni daƴƴe ɗe tawata ɗen ko e hoore majje mahi, daƴƴe ɗe tawata ɗen ko e majje woni ko yalti. Ngol ɗoo laawol Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maana muuɗum laawol ngol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe wonnoo e muuɗum ngol, laawol ngol Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala yamirnoo ɓe ngol yo ɓe wonu e muuɗum. Laawol ngol kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe jannunoo sahaabaaɓe ɓen. Laawol ngol kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe noddi ɗee ɗoo mofte e muuɗum. Ko woni daƴƴe kañum ngol ɗon laawol? Ko e hoore honɗum woni ko ngol ɗon laawol ngol mahi? Ko e hoore honɗum woni ko ngol ɗon laawol ngol dari? Ko wan non, gooto kala e meɗen no felliti hattirde fellitugol wonde addiinu inda Allahi tabaraka wa ta'ala ko diinu Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Diina kan ka Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala, ka Allahu azza wa jalla jaɓata kan o wele, o yoɓa ɗum on neɗɗo mo tawata ko jogitiiɗo, ko diina Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o ɓanginanii en wonde Nelaaɗo meɗen on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laawol ngol ɓe woni e muuɗum ngol, ko ngol woni laawol ngol tawata ko laawol peewal ngal, laawol yahayngol ngol haa ka aljanna. Kanko Allahu azza wa jalla o ɓanginanii en wonde Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu laawol ngol ɓe woni noddude e muuɗum ngol, ko ngol woni laawol ngol tawata ko laawol feewungol ngol, laawol yahayngol ngol haa ka aljanna. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, "Innaka la ala siratin mustaqim." O wi'i, "Pellet an Muhammad alayhi salatu wassalam, hiɗa e ngol ɗoo laawol ngol tawata ko feewungol yahayngol ngol haa ka aljannaaji." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i ɓe kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, "Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim." O wi'i, "Pellet an Muhammad alayhi salatu wassalamu hiɗa fewna." Ay bi ma'na hiɗa tindina, hiɗa sappina e ngol ɗoo laawol ngol tawata ko laawol yahayngol ngol ka aljannaaji. Bal kanko Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala o humpiti en wonde peewal meɗen ngal ko humondiri ko e jokkugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓoylaare meɗen nden kadi e ooñaare meɗen nden ko humondiri ko e lunndagol ɓe kamɓe Muhammad alayhi afdalu salati wa azka taslim. Allahu jalla wa ala o wi'i wonde, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Si tawi hawri on ɗoftike Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ko pellet on feeway wono yimɓe ɓe tawata ko yimɓe goonga, yimɓe diina Allahu azza wa jalla ka. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e aaya goo o wi'i en, "Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Kanko Allahu azza wa jalla o wi'i, kala neɗɗo lunndiiɗo Nelaaɗo Muhammad alayhi salatu wassalam, ɓaawo feeɲande mo, ɓangana mo laawol maɓɓe ngol e sunna maɓɓe on. Kanko neɗɗo on o lunndii ɓe, o salii nandude e maɓɓe, o salii iwtirde ɓaawo maɓɓe, o salii ɲentinde ɓe. Kanko oo ɗoo neɗɗo o lunndii laawol ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaamu, ɗum woni sabiilul mu'miniin. O waɗi fewndo oo ɗoo aaya tippotoo hari ko ɓee ɗoo innetee al-mu'minuun. Idan si tawii innaama sabiilul mu'miniin, ma'anaa muuɗum ko sabiilu sahaabati Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Kanko neɗɗo on, o lunndii laawol ɓee ɗoo ngol, Allahu azza wa jalla o wi'i, "Nuwallihi ma tawalla." Menen kadi men fewtinay mo e majjere nde o fewti e muuɗum nden, "Wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Si o maayii o tawii men e on ɗon alhaali, men naadoya mo yiite jahannama, ngen nge bonii ruttorde ɓii Aadama. Idan haray, si tawii hawrii hiɗen faalaa aljanna, ko laawol Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaamu jogotoɗen. Ko ɗum addi haa kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maakani en ka hadiise Abi Hurayrata radiyallahu anhu, wonɗo ka Sahihul Bukhari, ɓe maaki, "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Qila, "Wa man ya'ba ya Rasulallah?" Qala, "Man ata'ani dakhala aljannata, wa man asani faqad aba." Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki, "Kullu ummati, mofte an ɗe mi nelaa e muuɗum ɗen ɓe dendaniigal maɓɓe, yadkhuluna aljannata, ɓe naatay aljanna, illa man aba, si wanaa on neɗɗo saliiɗo naatude aljanna." Maanaa muuɗum, Allahu azza wa jalla no udditani mofte an ɗen ɗe dendaniigal majje dambuɗe aljannaaji ɗin, kala e maɓɓe yiɗuɗo o naatay ka aljanna si wanaa on neɗɗo saliiɗo. Sahaaba ɓen, ɓe lanndii Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, "Wa man ya'ba ya Rasulallah?" Ko hombo woni ko salotoo naatude aljanna e heewude neemaaji? Ko hombo woni ko salotoo naatude aljanna e heewude fowtaareeji? Ko hombo woni ko salotoo naatude aljanna e heewude laamuuji? Ko hombo woni ko salotoo naatude aljanna e heewude dakammeeji? Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaamu ɓe maaki, "Man ata'ani," kala on ɗoftiiɗo lan min, ma'ana ata'ani, ay imtathala awamiri wajtanaba nawahi. O jogiti yamiraaɗi an ɗin haa gasi, o woɗɗiti haɗooje an ɗen, dakhala aljannata, on ɗon o naatay aljanna. Ɓe maaki kono, "Wa man asani, ay wa man khalafani fi awamiri wa nawahi, faqad aba." Ɓe maaki kala on neɗɗo non mo tawata kanko o lunndike lan, mi yamirii mo o salike waɗde, maa mi haɗii mo kanko neɗɗo on o salike haɗitaade, ɓe maaki oo ɗoo neɗɗo faqad aba, o udditanaama dambuɗe aljannaaji ɗin haa ɓaaraama, o ndaarii kanko neɗɗanke on o wi'i wonde ɗoo mi sali mi naatataa. Si o wowliraali bilisaanil maqaal, o wowliraali ngal ɗoo ɗenngal makko ngal tawata ko wonngal ka hunduko makko ngal, kanko neɗɗo on o wowliri bilisaanil haal, ɗenngal ngal tawata ko ɗenngal alhaali. Ɓe wi'i non wonde lisaanul maqaali qad yakdhibu, walakinna lisaanal haali laa yakdhibu abada. Maanaa muuɗum ɗenngal ngal tawata ko wowlayngal ngal nde wonde hingal fena. Neɗɗo nde wonde no memmina ɗenngal makko ngal ka nder hunduko makko, o wowla konngol ngol tawata yukhaliful haqiqa. Amma ɗenngal alhaali makko on, kanko neɗɗanke on, ɗum ɗon fenataa. Alhaali maa on, kanko abadan o waylotaako, kanko alhaali on e haqiqa mo woni e muuɗum. Idan haray, ngol ɗoo laawol Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, no waɗɗii gooto kala e meɗen anndugol ngol ɗoo laawol maɓɓe. No waɗɗii kadi gooto kala e meɗen jokkugol ngol ɗoo laawol maɓɓe. Ko waɗi ko ɗum ɓe addiraa. Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala o wi'i, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira." Allahu azza wa jalla o wi'i, "Mi woondii dey gomɗii laatanike on e Nelaaɗo Allahu on woni Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɲentinirgal moƴƴal." Tawa finde mooɗon nden, ko kamɓe ɲentinton si fiɓon. Tawa dewe mooɗon ɗen, ko kamɓe ɲentinton si rewon Allah. Tawa jikkuuji mooɗon ɗin, ko e maɓɓe ittoton ɗi jikkinoɗon. Tawa gollodal mooɗon ngal e yimɓe luttuɓe ɓen, kaɲum ma e tagoore Allah azza wa jalla luttunde nden, ko e maɓɓe woni ko ittoton kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɲentinon ɓe. Allahu wi'i en, wonde gomɗii laatanike en e maɓɓe kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ko wi'etee ko ñentinirgal moƴƴal woni almaami mo tawata ko almaami moƴƴo. Yo non kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ngol ɗoo laawol maɓɓe ngol tawata ko laawol ngol ɓe wonnoo e muuɗum ngol, ɓe noddi e muuɗum, ɓe ɓanginani en ko ngol ɗoo woni ko yaata ka aljanna. Ngol ɗoo ko manhajun lahu usul, ko laawol ngol tawata hingol mari daƴƴe. En fow meɗen hiɗen anndi si tawii hawrii innaama daƴƴe, ko piiji ɗi tawata, ko piiji ɗi anndanɗaa hoore maaɗa wanaa hayfuɗi alhaali. Ko piiji ɗi tawata wanaa piiji ɗi tawata ko yawiniiɗi. Ko piiji ɗi tawata pellet neɗɗanke on si tawii hawrii himo faalaa mahude huunde makko nden, ko bee kanko neɗɗanke on o maha kañum huunde nden e hoore ɗen ɗon daƴƴe. Kono non si tawii o mahii kanko neɗɗo on o waɗaali daƴƴe, laa shakka ko o mahi kon ko ko yirbotoo. Ko o mahi kon ko huunde nde tawata pellet ko yirbotoonde bila shakkin. Idan oo ɗoo usul, si innaama usul, karamokooɓe ɓen ɓe maaki ka haala Arab wonde ko jam'u aslin. Maanaa muuɗum usul ko mooɓande asli gooto. Si innaama non al aslu, maanaa muuɗum on, karamokooɓe ɓen ɓe maaki lugatan ko ma yubna alayhi ghayruhu. Bi maanaa ko wi'etee asli daƴƴere, ko kon ko tawata no mahee goɗɗum goo e hoore muuɗum, kañum mahataake e hoore goɗɗum goo, bal ko goɗɗum goo addetee mahee e muuɗum. Si en innii jooni usulu haadal masjidi, daƴƴe ɗe tawata ko daƴƴe ndee ɗoo juulirde, en fow hiɗen anndi tugaale ɗen ko e hoore ɗon dari. Hiɗen anndi gimmbal ngal ko e hoore ɗon dari. Hiɗen anndi ngal ɗoo daaluwal ko e hoore ɗon dari. Hiɗen jaɓi kadi ko luttiti kon e juulirde nden nde fow mayre ko e hoore ɗee ɗoo daƴƴe dari. Si tawii en yi'ii ndee ɗoo juulirde nde neeɓi, nde waɗii duuɓi, duuɓi, nde waɗii duuɓi dunti, ko sabaneede ma tawde daƴƴere nden nde wonno daƴƴere nde tawata ko daƴƴere yeɗɗunde, nde wonno daƴƴere nde tawata ko daƴƴere tiiɗunde. Idan ɓe maaki ko ɗum ɗon innetee al aslu lugatan. Amma istilahan, si tawii innaama al aslu, karamokooɓe ɓen no mari taarifaatiji ɗi tawata ko ɗuuɗuɗi. No woodi e maɓɓe maakuɓe wonde ko innetee al aslu istilahan ko ma lahu far'un. Bi maanaa ko kon ko tawata no mari calɗi, ko ɗum innetee aslu. Sabu ɗum waɗi si tawii hawri, oo ɗoo baabaajo kañum ma e oo ɗoo neeneejo, gooto kala e maɓɓe no innee asli ɓeynguure nden, sabaneede ma ko ɓeynguure nden, bi maanaa geɗal ɓe ɓen, kañum ma e taaniraaɓe ɓen, ko e maɓɓe kamɓe ɗiɗo woni ko ɓe funti, ko kamɓe woni calɗi, kamɓe jibinɓe ɓen ɗiɗo. Woni neeneejo on kañum ma e baabaajo. Al aslu ko ma lahu far'un. Karamokooɓe goo ɓe maaki wonde si innaama al asl, bi maanaa daƴƴere nden, ɓe maaki ko ma minhu shay, ko kon ko tawata ko e muuɗum woni ko huunde nden iwi. Si innaama haada aslu haada shay, maanaa muuɗum ko kon ko tawata ko e nden ɗon huunde woni kañum huunde jantaande fii muuɗum nden yalti. Misal ɗimmal ngal, si tawii hawri innaama wondema haadihi al furu, walla innaama haada aslu shajara, ko ɗum ɗoo woni daƴƴere leggal ngal, maanaa muuɗum on ko honɗum? Ko calɗi leggal ngal dow, ɗi denndaningal majji ka daƴƴere woni ka ɗi yalti. Ko ɗum ɗoo woni ko innetee al asl. Idan maanaa muuɗum si innaama usulu manhaji nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daƴƴe laawol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, awa ka laawol Nelaaɗo on ngol ɓaarii ɗon, ka laawol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu mahii ɗon. Jooni non neɗɗo on ko bee o annda ɗum ɗon. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki wonde ɗen ɗon daƴƴe, si tawii hawri en yiltike e Qur'aan, en yiltike ka sunna, en yiltike e siira Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu gila ɓe nelaa, ɓe fuɗɗii yottinde haa ɓe feƴƴini, en taway diina maɓɓe kan fof kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam hika mahii, bi maanaa laawol maɓɓe ngol fof no mahii e hoore daƴƴe tati. Daƴƴe tati. Neɗɗo on si tawii hawri a jogitaaki ɗen ɗon daƴƴe tati, haray ndartu hoore maa moƴƴa, anndaa laawol maaɗa ngol e laawol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu wanaa laawi gooti. Ɗum non al aslul awwal ko tahqiqul ubudiyyati lillahi tabaraka wa ta'ala bil kitabi والسنة، أي على فهم سلف الأمة. Oo ɗoo woni الأصل الأول. أما الأصل الثاني، ko لزوم الجماعة. لزوم الجماعة والسمع والطاعة. أما الأصل الثالث، ko ɗum woni الحذر من البدع والمبتدعين. Ɗee ɗoo daƴƴe, ko ɗee ɗoo woni daƴƴe laawol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daƴƴere aranere nden, ko ɗum woni تحقيق العبودية لله تبارك وتعالى على الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. Maanaa muuɗum ko haqinqingol ko wi'etee kon dewal ngal wonande Allahu tabaaraka wa ta'ala, sellina dewal muuɗum ngal, moƴƴina dewal muuɗum ngal wonande mo kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, hara dewal ngal ko ngal mahii ko e hoore deftere nden woni Alqur'aan, e hoore sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, tawa ko no faamiri non ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum ɗon woni الأصل الأول. أما الأصل الثاني، daƴƴere nde tawata ko daƴƴere ɗimmere nden, ko ɗum woni لزوم الجماعة, maanaa muuɗum wondugol e jamaa julɓe ɓen, e hoore oo ɗoo goonga, والسمع والطاعة, kañum ma e nanugol ɗoftoo ɓee ɗoo ɓe tawata ko halfinaaɓe fiyakuuji neɗɗo on, foti ko halfinaaɓe fiyakuuji diina makko kan, haa hewti e halfinaaɓe fiyakuuji dawla makko on, fodde kamɓe ɓen ɗon ɓe yamiraali mo kanko neɗɗanke on lunndagol Allahu azza wa jalla e lunndagol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Daƴƴere tammere nden ko الحذر من البدع, rentagol e ɗii ɗoo piiji ɗi tawata ko sincaaɗi naadaa ka nder diina Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ani piiji ɗi tawata Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu kamɓe ɓe yottinii kaa ɗoo diina haa ɓe hootii ka Joomi maɓɓe. Ɗin piiji ɗi tawata ko artiraaɗi ɓaawo maɓɓe ɗi kamɓe ɓe yottinaano. Piiji ɗi tawata ɗi artiraano ɓaawo maɓɓe kamɓe ɓe jannaano. Piiji ɗi tawata ɗi artiraama ɓaawo maɓɓe kamɓe ɓe rewiraali ɗi Allahu azza wa jal. Rentagol e ɗin ɗon, kañum ma e rentagol e ɓee ɗoo yimɓe ɓe tawata ko wayluɓe diina Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ɓe wayli laawol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ɓe canji ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ɓe yottini kon e ɗee ɗoo mofte. Imma ɓe ɓeydu goɗɗum ko Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓeydaano, ko Nelaaɗo on addaano alayhi salatu wassalam, walla ɓe ɗuytu goɗɗum e ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe addi kon ɓe yottini haa timmi. Ɗiɗo ko piiji ɗi tawata ko ɗi asliiji moolanaaɗi ka diina Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ɓe ɓanginanii en ɗii ɗoo asliiji e nder hadiise maɓɓe gooto, ko tawata ko hadiise ittaaɗo e Suhayl ibni Abi Salihin. عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويسخط لكم ثلاثا. يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا، وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. ويسخط لكم قيل وقال، وإضاعة المال، وكثرة السؤال. الحديث أخرجه مالك في الموطأ، وأحمد في المسند، وأخرجه مسلم في صحيحه. Ɓe maaki wonde Nelaaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe ɓanginanii en ɗee ɗoo daƴƴe ɗe wonɗen e jantaade ɗum ɗoo e nder hadiise maɓɓe gooto. Ɗum ko hadiise mo tawata ko ittaaɗo e oo ɗoo neɗɗo maaketeeɗo Suhayl ibni Abi Saalihin. O itti e baaben makko woni Abu Saalih. Ɓee ɗoo ko taabi'iiɓe, ɓe itti e Abu Hurayrata radiyallahu anhu, oo ɗoo sahaabaajo Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu tedduɗo. Ɓe maaki Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en wonde: "Inna Allaha yarda lakum thalatha." Allahu tabaraka wa ta'ala no welana en piiji tati. Si tawii hawrii ɗin non piiji en jogike ɗi, kanko Joomi meɗen o weltanto en. Si tawii ɗin non piiji tati en jogike ɗi, Kanko Joomi meɗen tabaaraka wa ta'ala o yiɗay en. Si tawii ɗin ɗon piiji tati en jogike ɗi, kanko Allahu azza wa jalla o okkay en aljanna makko on, o danda en lette makko ɗen. Ɓe maaki, "Wa yaskhatu lakum thalatha." Himo tikkana on kadi, himo aɲani on kadi piiji ɗi tawata ko piiji tati. Ɗin kadi si tawii hawrii on meemii ɗi, haray anndee ko pellet ɗi wonay sabu haa kanko Allah azza wa jalla o tikkana on. Si tawii on meemii ɗin, ɗi wonay sabu haa kanko Allah azza wa jalla o woɗɗintina on yurmeende makko nden. Si tawii hawrii on meemii ɗin, si kanko Allahu o yaafaaki on, ɗi wonay sabu haa o naadoya on ka lette makko kanko subhaanahu wa ta'ala. Ɓe maaki, "Yarda lakum." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala himo welana on onon ɗee ɗoo mofte, "An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." Nde rewoton mo kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, waɗon yamiraaɗi makko ɗi, woɗɗitoɗon haɗooje makko ɗen, kono hara non on kafidaali mo hay e huunde, on kafidaali mo hay e gooto, laɓɓinanon mo dewal ngal. Ɓe maaki, "Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a." E nde onon julɓe ɓen fow hawtoton, aron jogoɗon on fow mooɗon ɓoggol Allahu tabaaraka wa ta'ala ngol, woni kaa ɗoo diina makko kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, hara on lurraali. Wakkiloɗon gooto kala e mooɗon sela mbeleeɗe muuɗum ka waali. Gooto kala e mooɗon sela pehe muuɗum ɗe tawata ko lunndiiɗe deftere nden e sunna on ka waali. Kanko neɗɗo on o wakkiloo o ara, on fow mooɗon kafon, jogitoɗon ngol ɗoo ɓoggol makko kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, tawa kono Nelaaɗo makko on alayhi salatu wassalamu ɓe addiri non, sahaabaaɓe ɓen ɓe faamiri non, hara on lurraali e hoore ɗum. Ɓe maaki, himo yiɗani on kadi huunde tammere nden, ɗum woni, "Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum." E nde laaɓanton reedu kala neɗɗo mo tawata Allahu tabaaraka wa ta'ala waɗii mo ardiiɗo e dow mooɗon. Foti non ko o ardiiɗo e dow mooɗon ka senngo diina, maa ko o ardiiɗo e dow mooɗon ka senngo dawla, hara on accidaali mo e hoore makko o yaha e majjere. Hara on accidaali mo e hoore makko o yaha e tooɲe. Hara on accidaali mo e hoore makko o wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore maaɗa ko neɗɗo weddiiɗo. Bal laaɓanon mo reedu, hollon mo ko tawata kon pellet ko ɗum ɗoo woni laawol sellungol ngol. Laaɓanon mo reedu, toranoɗon mo Allahu tabaaraka wa ta'ala, yo Allahu on hawrindin mo e sawaaba, yo Allahu tabaaraka wa ta'ala waɗu mo sabu moƴƴere, kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o danda mo kala bone. Ɗii ɗoo piiji tati, ɗi kamɓe Nelaaɗo on alayhi salatu wassalamu ɓe jantani en ɗoo Allah azza wa jalla no welanaa en, himo yiɗani en, ko ɗii ɗoo woni daƴƴe ɗe jantiɗen ɗen naane. Daƴƴere aranere nden ɓe maaki ko an ta'budullaha, ay an ta'buduhu jalla wa ala wa la tushriku bihi shay'a. Ko ɗum ɗoo woni tahqiqul ubudiyyati lillahi jalla wa ala, ala alkitabi was sunnati bi fahmi salafi salih. Huunde ɗimmere nden woni daƴƴere ɗimmere nden ko luzumul jama'a was sam'i wat ta'a. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe ɓanginani en ɗum ɗon e oo ɗoo hadith, ɓe maaki, "Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum." Ɓe maaki, ko nde jogitotoɗon on dendaniingal mooɗon, bi ma'ana kafon hawton, aron jogoɗon kaa ɗoo diina Allahu tabaaraka wa ta'ala, tawa ko diina makko kan tigi jogitiɗon. E nde laaɓanton reedu ɓee ɗoo ɓe tawata ko ardinaaɓe fiyakuuji mooɗon ɗin. Ko ɗum ɗoo woni honɗum? Ma'ana muɗum luzumul jama'a was sam'u wat ta'a. Amma oo ɗoo asli mo tawata ko asli tammo on, kanko e hoore makko himo e ɗii ɗoo tati ɗi Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki. Wonnon maakugol maɓɓe, "Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an," ma'ana muɗum ko honɗum? Ko attamassuku bis sunnati wal hadar min al bid'ati wa ahli al bid'a. Si innaama yen jogito laawol Allahu tabaaraka wa ta'ala ngol, yen jogito ɓoggol makko ngol kanko Allah, ko ɗum woni yen jogito sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Ma'ana yen jogito sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ko yen terto honɗum? Bid'aaji ɗin, tertoɗen yimɓe bid'aaji ɗin. Idan ɗee ɗoo daƴƴe tati Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maakani en ɗum e oo ɗoo hadith. Ɓe gayni ɓe maaki wonde kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala yaskhatu lakum. Himo aɲani on kanko Allaahu, himo tikkani on honɗun? Goo on qiila wa qaala, daragol e eggingol konguɗi. Wi'aama, nokkel kaari, kaariijo wi'i, tawa ko konguɗi ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi alaa faa'ida, ɗi alaa nafoore hay huunde e fiyakuuji diina neɗɗo on, alaa faa'ida, alaa nafoore hay e huunde e fiyakuuji aduna makko on, kanko oo ɗoo neɗɗanke. Ɓe maaki, wa idaa'atal maal, e yeebugol jawdi. Si innaama yeebugol jawdi, ko infaaquhu fi gayri alhaqqi, ko ƴettugol jawdi ndin, nafqa ndi, naɓa ndi ka tawata wanaa ka shari'a diina on yamiri neɗɗo on yo naɓu ɗun. Foti ko ƴettugol jawdi muuɗun ndin, nafqa ndi e senngo shirku, maa ƴettugol jawdi ndin, nafqa ndi e senngo bid'aaji, maa ƴettugol jawdi muuɗun ndin, nafqa ndi e senngo ko tawata ko munkaraat, ko muharramaat. Sifa yimɓe ɓe tawata ko ƴettay ɓe jawle mun yaroya beere, maa ƴettay ɓe jawle muuɗun sooda sigareeti fiima, ƴettay ɓe jawle muuɗun sooda doroogu doroogo, ƴettay ɓe jawle muuɗun yaha amugol, ƴettay ɓe jawle muuɗun zuwa Guinée Games, e ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji ko jeyaa ɗun e min idaatil maali. Wano non ƴettugol jawle muuɗun naɓa e shirkuuji ɗi anndanɗaa hoore maaɗa ko piiji lunndiiɗi oo ɗoo tawhiid. Sifa naɓugol jawle muuɗun e ziyaaraaji ɗi tawata ko ziyaaraat shirkiyya, ziyaaraaji ɗi tawata ko shirkuuji woni e muuɗun. Ko yawgol rewa on neɗɗo waaliiɗo ka nder qaburu, toroo mo wonde yo ar o faaboo ɓe, toroo mo ballal ka o waali ka qaburu ngon, toroo mo kanko neɗɗanke on jiidi, toroo mo yanyaneede arsike, toroo mo alhaaliiji ɗuuɗuɗi, toroo mo yo o ndikkin on tigi e ko nanndi e sifa ɗin ɗon piiji fow, ko ziyaaraat shirkiyya. Hinaa ɗun hiɗen wi'a yen yaw ziyaara, kono ziyaara mo wi'aɗen yen yaw on e ziyaaraaji buy ko yimɓe woni yaade hannde no serti. Sinaa ɗun ziyaara, ɗun laa yuhaddadu lahu waqtan muayyana, wala yawman muayyanan. Bi maanaa ɗun, naa innugol ko bee oo ɗoo waqtu, wonaa innugol ko bee ngal ɗoo ɲallal. Kono enen eɗen anndi ziyaaraaji ɗin, yimɓe ɓen ko woni ƴettude ko wi'ugol hitaande kala hitaande, ɲalaande kaariire, lewru kaariijo e nokku kaariijo. Ɗun ɗon ko hitaande kala hitaande. Mi anndaa ɗun ɗoo ko hombo itta. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe waɗoyayno sahaaba ɓen ziyaara ka berɗe. Kono yumma men Aishata radiyallahu anha ɓe maaki nde wonde ko jemma wuren ɓe yaltaynoo ɓe waɗoya ɓe ziyaara. Kamɓe ɓe momataano sahaabaaɓe maɓɓe ɓen ɓe maaka ma en ziyaara ɲallal kaariwal. Ene Hamza, Hamza ibnu Abdul Muttalib, ɓee ɗoo hari no teddi ka Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ka. Kono ɓaa Hamza shahindinaama, kamɓe Hamza ɓe surraama, ene ko honde tuma nanɗen, maa ko honto yi'uɗen e bindol, Nelaaɗo on mooɓayno sahaabaaɓe ɓen ɓe maaka hitaande kaariire. Haray hitaande kala hitaande lewru kaariiru ɲalaande kaariire, ko bee mooɓoɗen may waɗen Hamza ziyaara. Ene en nani ɗun haa hannde? Kay yi'i ɗun haa hannde? Ɓe waɗaali ɗun, ɓe yaltayno ɓe tawoya ɓen ɓe waɗa ɓe ziyaara. Waɗugol ɓe ziyaara ko si ɓe hewti, ɓe salminde ɓe haa gasa. Yeeso ɗun ɓe toranoo ɓe Allahu azza wa jalla, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe, yo Allahu ɓantu darajaaji maɓɓe ɗin, yo Allahu jaɓan ɓe moƴƴereeji maɓɓe ɗin, yo Allahu yaafano ɓe boneeji maɓɓe ɗin. Kana ɗun? Ko sifa ɗun ɗoo annduɗen ziyaara shar'iyya. Kono amma sifa ko yimɓe ɓe woni waɗde ɗoo hannde, ɗii ɗoo ko ziyaaraaji ɗi tawata ko fii ɗaɓɓirɗun jawle, ɓaa ko en wowlindiran goonga. En fow non hiɗen renti ɗun ɗun. Ziyaara mo tawata ko habbagol iwayɓe Amérique ara, iwayɓe France ara, iwayɓe Angleterre ara, iwayɓe Australia ara, iwayɓe e leyɗe Afrique ɗen ɗoo ɓe ara. Kala mo araali no anndiraa jawdi moƴƴa ko bee o waɗa enveloppe wal tekkungal. Jamaa on ara fotta, ɓe hirsa, ɓe ɲaama, ɓe daroo, ɓe senda Qur'aana, ɓe jannga, ɓe ara ka qaburu ton, ɓe inna yiɗo o waliyu kaari ko ɗoo belnaa. Ɗa waawi naatoyde ka suudu Kaaba maa daroɗaa takko mayru, ɓantaa juuɗe, wi'aa, "Allah, mi torike ma waɗanan." Kanko Allahu o saloo waɗde, kono ɗoo si a wi'i Allahu waɗanan, ko ɗoo e ɗoo yi'ataa. Idan ƴettugol jawle muuɗum ɗen naɓa e sifa ɗii ɗoo piiji, la shakka ɗum ko jeyaa ɗum e min baabi idaatil maal. Sinaa ɗum ziyaara, mo yaha waɗana neɗɗo on ziyaara, ɗum naa wi'ugol ko ngal ɗoo ɲallal maa ko ngal ɗaa ɲallal, naa wi'ugol ko ndee ɗoo hitaande maa ko ndee ɗaa, naa kadi bee mooɓondiro yaho. Ɓe maaki, wa kasrata su'aal, kanko Allahu azza wa jalla himo aɲani en kadi ɗuuɗugol toragol. Oo ɗoo ɗuuɗugol lanndagol no mari maanaaji ɗiɗi. Ma'ana arano on ko ɗuɗɗingol lande ka shari'a diina Islaamu ɗe tawata ɗe alaa nafoore. Lande ɗe anndanɗaa hoore maaɗa ko memminayɗe fitinaaji tun. Ɗun no haɗa. Wa nafsu shay'in no naati ɗoo kasrata su'aali ɗuuɗugol toragol. Neɗɗo mo tawata ko marɗo doole, gaynoowo golle, haqqille makko ɗen no selli, o weeɓitanoo kanko neɗɗo on toragol tawa gollataa, ɗaɓɓirtaa no dagori, haaju muuɗum fow ko jinndugol wi'a okkee lan, wallee lan fii sabilillahi, waɗiree sabu Allaahu, waɗiree sabu Joomi mooɗon. Kanko neɗɗanke on o jinnay hoore ɗii ɗoo piiji. Idan haray ɗee ɗoo daƴƴe, ko daƴƴe ɗe tawata ko bee wakkiloɗen diina meɗen kay yaha e hoore majje. Haray daƴƴere aranere nden, wano jantorɗen non, ko tahqiqul ubudiyyati lillahi jalla wa ala ala alkitabi was sunnati bi fahmi salafi salih. Ko haqinqingol laɓɓina ngal ɗoo dewal wonande Allahu tabaraka wa ta'ala, tawa ko no feppondiriri e deftere Allahu nden e sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, no sahaaba ɓen faamiri. Enen ɗoo fow, hiɗen felliti, hiɗen fotti e lurra, wonde Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala ko o tagiri en ko fii huunde wootere ka. Ka ko piiji ɗiɗi. Huunde wootere. Ko honɗun woni nden huunde? Ko yen rew mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahu wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun." O wi'i, "Mi tagiraali jinnaaji ɗin kañum ma e yimɓe ɓen si wanaa fii yo ɓe rewa." Ko ɗun ɗoo addi en ɗoo. Kala sikkuɗo ko addi en ɗoo ko fii puyndan. Kala sikkuɗo ko addi en ɗoo ko fii samakala. Kala sikkuɗo ko addi en ɗoo ko fii ko wi'etee kon bonnugol waktu muuɗum on, ko fii ko wi'etee kon, bi ma'ana wonugol neɗɗo mo anndanɗaa hoore maaɗa, ko jooɗagol wona ko ko faalaa kon watta, ko ko faalaa kon accata, haray o ɗaynii hoore makko. Allahu azza wa jalla o holli en wonde kanko o tagiraali en fii yen fiju. O wi'i, "Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." Enen on sikku wonde menen ko men tagiri on ɗoo ko fii yon fiju. Wonde ma onon si on maayi wanaa ka amen ruttotoɗon, ko ɗun sikkuɗon. Si ɗon jooɗii ɗoo hannde hiɗon yeeba waktuuji mooɗon. On alaa haaju e darsu. On alaa haaju e rewgol Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko marɗon haaju fow, ko jooɗagol ndaara balon, jooɗagol siiwa ataaya, jooɗagol wowla politik, jooɗagol wowla njani, jooɗagol ndaara seriiji, jooɗagol njaara peseeji, jooɗagol e wona neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ko puyɗo mo darantaako hay e huunde e wallingol becce muuɗum ɗaano. On sikku ko ɗum men tagiri on? Allahu azza wa jalla o wi kanko na ɗum o tagiri. Idan ono tahqiqu al-ubudiyyati lillahi tabaraka wa ta'ala, ma'ana muɗum ko honɗum? Ko alla na'buda illa Allah wa alla na'budahu illa bima shara'a. Bi ma'ana huunde aranere nden ko ta en rewsina kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, en rewata malaika, en rewata nelaaɗo, en rewata annabaajo, en rewata waliyaajo, en rewata naange, en rewata lewru, en rewata hoodere, en rewata sanamuru, en rewata hay e huunde, en rewata hay e gooto sina Allahu azza wa jalla. Kanko tabaraka wa ta'ala o yamiri en yen rew mo, kono o wi'aali yen rewidu mo e goɗɗum goo, bal o haɗi yen rewidugol mo e goɗɗum. Kanko Joomi meɗen o wi'i, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya." O wi'i Joomi maaɗa ñaawi, o yamiri wonde wata on rew si wanaa kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, wata on rewidu mo e malaa'ika, wata on rewidu mo e nelaaɗo, wata on rewidu mo e annabaajo, wata on rewidu mo e waliyaajo, wata on rewidu mo e hay e gooto, e hay e huunde. Kanko Allahu azza wa jal, o jantani en ka ayatul huquqil ashara. Joomi meɗen fuɗɗori oɗo haqqe makko ka o janti e nder oɗo aya ɗiɗo haqqeeji 10. O wi, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." O wi, "Rewee dey Allahu tabaraka wa ta'ala, kono non wata on kafidu e makko hay e huunde, wata on kafidu e makko hay e gooto." Idan, ko yamiraɗen ko yen rew mo kanko Allahu azza wa jalla kanko tun. Wanaa yen rew malaykaajo, wanaa yen rew nelaaɗo, wanaa yen rew annabaajo, naare yen rew waliyaajo. En anndani non hoore meɗen si tawi innama al ibada. Si innama al ibada, Sheikh al Islam Ibn Taymiyyata rahimahullahu ɓe maaki, "Al ibadatu ko ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yarda min al aqwali wal af'ali al zahirati wal batina." Ɓe maaki ko innetee dewal, ko kala ko tawata, bi maana ko innde mooɓunde, Kala ko tawata Allah azza wa jalla himo yiɗi, himo wela, tawa kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o yamirii ɗum. Immorde e konnguɗi, kala konnguɗi ɗi o yiɗi o wela, seedee non mo yiɗi o wela o yamiri. E kala golleeji ɗi kanko Allahu o yiɗi o wela, seedee himo yiɗi o wela o yamiri. Al-zahirati, feeñuɗi ka kene, ma al-batinati, ɗi tawata ko wirniiɗi nder. Ko ɗum ɗo woni ko innetee al-ibada. Jooni non si innaama al-ibada, no jeyaa e muɗum addu'a. Kono Joom meɗen tabaraka wa ta'ala no yiɗi ko innetee kon addu'a. Kanko Allahu azza wa jalla o yamirii ɗum, bal o kambanii kala neɗɗo mo du'anta, mo torotaako mo kanko subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Kanko tabaraka wa ta'ala o wi'i, wonde si tawii jiyaaɓe an ɓen lanndike ma fii an min, wi'u ɓe wonde miɗo ɓattii. Maanaa muɗum miɗo ka dow arshi an, kono nanɗe an ɗen no ɓattii ɓe, mi nanay ko ɓe woni wolde kon. Giiɗe, maanaa yi'ugol an ngol e hoore mun no ɓattii ɓe. Ay nanugol an ngol bi maanaa no ɓattii ɓe, yi'ugol an ngol no ɓattii ɓe, ganndal an ngal no ɓattii ɓe. Yo ɓe toro lan, si ɓe torike lan, kamɓe ɓe nootike lan ka mi noddi ɓe ɗon, min kadi mi noototo ɓe e ko ɓe faalaa ko. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala e aaya goo o wi'i, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Joomi men wi'i wonde Joomi mo wi'i, "Toree lan, astajib lakum." Ndaare, Allah azza wa jalla wi'a, "Toree lan, mi jaabinana on." Ɗon no holla en wonde Joomi men no serti e tagoore makko nde. Ko hombo yaltata ɗo tawa yimɓe ko mari jawdi o inna, "Toree lan, mi okka on"? Hombo? Si o waɗirii ɗum manti ko haa seeɗa. Si o okkii haa o tawi fiyaake on ka woni yaade ɗon no muutaade, o suuɗoto. Ɗum bila shakkin. O ɗo waɗi karamokoojo goo, o maaki, "La tas'alan bunay Aadama haajatan, wasalilladhi abwaabuhu la tuhjabu." Ɓe maaki, "Allahu in tarakta su'alahu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bunay Aadama yaghdabu hina yus'alu." Nane moƴƴa. O wi'i wonde, "La tas'alan bunay Aadama haajatan." Wata toro ɓinngel Aadama haaju. Toro Allahu azza wa jalla. O wi'i, "Wasalilladhi abwaabuhu la tuhjab." Toro on Allah azza wa jalla mo tawata dambuɗe makko ɗen kanko ɗe ombataake. Ɓii Aadama ɗo ko waawi okkude, o ko waawi okkude, si tawii ɗuuɗi tun o ombay dambuɗe ɗen. Ka neɗɗo ɗo hay si ko baaben makko maa biro makko, ñande o ñande kaari addu, ñande o ñande kaari addu, ñande goo o tawide baaben, jooni yaafe haa janngo nani, hannde on fiyaake on ɗo ne waaki. Amma Allah azza wa jalla, kanko ñande toriɗaa mo woo himo ɓurtu ma weltanaade. "Wasalilladhi abwaabuhu la tuhjab." O wi'i, "Allahu yaghdabu in tarakta su'ala." Allah azza wa jalla, kanko o tikkay si a accii ɗon toragol mo. Kono, "Wa bunay Aadama yaghdabu hina yas'alu." Hina yus'alu. Ɓinngel Aadama ngel kangel, ngel tikkay si tawii hawrii ngel toraama haa ɗuuɗi. Ibnu Aadama, ko o mari jawdi o, ko o mari jawdi, si tawii toraare nden ɗuuɗi tun o tikkay. Oya moodi ɓe no fiddi, on ɓale lan baafal ngal to joɓɓe naata hannde. Idan, oɗo du'a, ko jeyaa ɗum e minal ibaada. Jooni non ko fii honɗum jamaa on ɗettanta ɗum ɗo ɓe toro al malaa'ika, ɓe ɗetta ɗum ɗo ɓe toro al anbiya, ɓe ɗetta ɗum ɗo ɓe toro al awliya, fii honɗum? Ɓe ɗetta ɗum ɗo ɓe toro al jinn. Ɓe ɗetta ɗum ɗo ɓe toro ɓee ɗoo yimɓe ɓe tawata ko mbileeɓe maa ndureeɓe maa ko nanndi e sifa maɓɓe. Fii honɗum ɓe waɗanta ɗum? Allah azza wa jalla o holli en wonde ko wi'etee du'aa kon ko kanko tun toretee ko tawata kon gaynataa sinaa kanko. Na e goɗɗo no ara ɗo daro e qaburu wi'a ko kaarijo, waliyu kaari, sonna an jibinaali wallan o jiido. Kaarijo, waliyu kaari, mi nawni, mi ñawndike haa mi ronku ndikkude wallan mi ndikka. Joomi men wi'i, "Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum." Hiɓe rewde ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum non nafataa ɓe si ɓe rewi, si ɓe rewaali kadi lorrataa ɓe. Ɗum non ko jeyaa ɗum e minal ibaada. Ko wona non sen ƴetti al istighatha wal isti'ana, Ɗum ɗoo kadi ko jeyaa ɗon e minal ibaada. Faabinorgol e ɗaɓɓirgol ballal ko tawata gaynataa sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala ko ɗaɓɓirgol ballal. Kono, en fof hiɗen renti ɗoo, no heewi e yimɓe wonɓe wiide ko ɓe julɓe, heɓa heɓe ɗoo haaju ngokkun ɓe immoo ɓe yaha ɓe tawa mbileejo maa ndureejo. Tawoya woɓɓe ko ndiyam woni ndaarirde, woɓɓe ko ceede liɓi, woɓɓe ko kaabaaje liɓi, woɓɓe ko e njaare woni e siifude, woɓɓe ko tagalle liɓi, woɓɓe ko jikuruwol jogii, woɓɓe ko ndaarorgal jogii, e ko nanndi sifa ɗii piiji. Woɓɓe kan no yalti wi'ayɓe mi waɗa istikhaara. Non naa goonga non, Ceerno. Istikhaara ko mo kala waɗanta hoore muuɗum. Istikhaara naa goɗɗo lontotoo goɗɗo. Istikhaara ko mo kala waɗanta hoore mum. Ko waɗi ko ɓernde maa nden hollata ma si no moƴƴi maa si moƴƴaa. Si tawii ɓernde nden himmanii, haray moƴƴi. Si tawii hawrii ɓernde nden ɓortike, kayre ɓernde nden nde aamitii, nde aanii e fiyaake on, anndu moƴƴaa. Maa non wanaa ɓernde maaɗa nden hollatammi ko honɗum min mi faala. Wanaa ɓernde maaɗa nden mi so'irta si tawii moƴƴii maa si moƴƴaali. Istikhaara naa jemma tun kadi wattee. Kono no goɗɗo waɗiranta yimɓe 10 istikhaara jemma gooto? Istikhaara ɗum hay si ko ñalorma no waɗee. Ko wi'aɗaa ko yaa juulu darɗe ɗiɗi naafilo, sa gaynii waɗaa du'a on, intahal amr. Innugol ɗon wonde fiyaake on ko bee waaloɗaa ɗaanaa, ɗaanoɗaa, hoyɗaa ko ɓawli. Woni maande moƴƴaa. Maa hoyɗaa ko wojji, awa ɗon ko tana. Maa ɗum hoyɗaa ko rawni, awa ɗoo moƴƴi, owe. Istikhaara hoyɗataake dey, karmokooɓe maaki sa hoyɗii tun haray ndartu hoore ma. Si tawi ko istikhaara wonɗaa hoyɗirde, haray ndartu hoore ma, istikhaara hoyɗataake fiw. Idan haray, ɗiɗo ko piiji ɗi tawata jamaa on no jogitii ɗi hara ko lunndiiɗi diina. Sinaa ɗum ko honno an ibnu Aadama immortaa yahaa tawaa ɓii Aadama sifa maa? Daroɗaa lanndoɗaa mo fii hoore maa an. Esen no ko hakkille. Mi anndaa si ɗen faamude mo. Ene, wona min ka mi woni ɗoo, onon ɗoo fow, min e mooɗon, ko hombo ɓuri anndude hoore an? Ko onon kaa ko min? Ko min kaa? Gooto kala e meɗen ɗoo no anndi hoore mum ɓuri oya ko anndi mo kon kanko. Jooni ko honno an immortaa ko majjana maa kon an fii hoore maa, yahaa tawoyaa goɗɗo ɗimmo maa inna kaari humpitan ko honno fiyaake an woniri? Ɗum ɗoo no wayi wa ittugol haqqille muuɗum ɗen halfina ɗe ɓeyngu mum si yaha. Maa ittugol haqqille muuɗum ɗen uddita armuwar mum, on loowa ɗe ɗon yaha non jooɗoo tawa neɗɗo on inna wa haray ko addi lan ɗoo, ko mi anndaa ko jokkimmi e ko mi jokki. Haala nan ko honɗum jokkimmi e ko honɗum mi jokki. On kadi daroo inna ma, "He, menen, ka tigi tigi no woodi ɗoo façon goɗɗi goo si men wowlii ɗi men yi'ay kala ko watta." Ko ɓe yi'ay kala ko watta. Ko ɗum haɗi o yi'a ka arsike makko o woni ɗon o acca habbagol arayɓe? Honɗum haɗi mo? A yi'ay ɗoo patronjo mo tawata ko patronjo marɗo jawdi. Tawa no jogii dolle étage ji, no jogii dolle butikaaji, no mari dolle gollooɓe. No jogii oto wi moolanaangi, arda e basin wi sattungi prix. O iwa e saare, bal woɓɓe goo ko billet d'avion kupata. Ɓe ara haa ɓe hewta, ɓe tawa neɗɗo mo tawata ka o naatata ɗon, o waaloo si ndiyan saaƴii toolje ɗen no tufii. Tawa si o hewtii kanko tigi, taw si mo jooɗii nder ton, haray mo mirñi. O ara o sola paɗe makko ɗen ka yaasi, o ara o jooɗoo e ngin basin wi makko ɗon. Neɗɗo mo tawata alaa dépense janngo, o inna kaari ko arsike on fewndo ɗoo no dilli gokku nga, wallataa lan ɓurta yaajude. Ndaare Allah haali. Wano ɗum ɗoo gasirta. Allah subhanahu wa ta'ala, o ɓanginani en kanko tun anndi ko wirni. O wi, "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah." Kanko tun anndi ko wirni. Kala wi'uɗo ma no anndi ko wirni, darni mo inna ene Ceerno en, ko nde tuma feƴƴinton? Ko e nokku hombo kadi feƴƴinton? Ko nawnaare on nde warata on? Ko pellet neɗɗo si anndi ɗoo nokku ka o feƴƴinta ɗon, o etoto hattirde e tagol ñande o doga e woɗɗitagol. Fii wata o majju haa o hewta ɗon ka. Enen ɗoo tigi ka wonɗen ɗoo nii nii, si tawii hawri en feññinanaama ɗoo pellet wonde ka juulirde ɗoo woni ko maayeten. E wi'ay ɓaa juulirɗe goo no woodi Kamsar, on tigi ndaaroyee ton juula. Maa wi'en, jooni on tigi yaltii Kamsar wuren yaara Boke nani. Jooni juuliroyee ton. Ka. Jooni non kanko ko honno o wi'irta mo anndi ko wirni, o anndaa ko honto o maayata, o anndaa ko honɗum warata mo. Ɗum ko mushkila kabira, ko ɗayne laaɓuɗe pos. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i en arsike ko e junngo makko woni. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. O wi'i, "وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم." O wi'i, "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Ko honno goɗɗo wi'irta ma mo waawu ma yanñande arsike? Allahu wi'i, si o okkii ma goɗɗo waawataa jogaade. Si kanko Allahu non kadi o joganike ma goɗɗo waawataa okkude goy. Kono ko ɗo nanta goɗɗo no inna ma ɓe nangi arsike kaari o. Ko Allahu woni accitaali. Pellet si o accitii goɗɗo waawataa nangude. Ko si o nangi non kadi goɗɗo waawataa accitude. Enen tigi en wowlay ɗum ko heewi, tuma salminde wo en innay, "اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت." Allahu, menen meɗen seedii wonde si a okkii goɗɗo waawataa ɗawde, o waawataa haɗude. Si tawii non a ɗawii kadi goɗɗo waawataa okkude. Ñande o sen juuli en wowlay ɗum. Kono taa woɓɓe goo anndaa hay firo ɗum. Eno muskila on. Idan ko yen rew mo kanko Allah azza wa jalla tun. Huunde ɗimmere nden ko وألا نعبده إلا بما شرع. Si wi'aama non yen rew mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, wanaa yen deesinan hoore men ka haqqille meɗen, wi'e ɓaa enen labanaama en, innen awa ɗum ɗo kan no labaa ka Allahu. O way. Si tawii ko non ɗum, o nelataano nelaaɗo. O tippinayno tun deftere nden, o inna mo kala e mon yo janngu no faamiri wo waɗiranammi non. Kono kanko Allah azza wa jalla o tippini Qur'aana haa gasi, bal o nelu nelaaɗo on taw, kanko tabaraka wa ta'ala o timmini non Qur'aana on e hoore maɓɓe. Kamɓe nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe ɓanginani en ko honno rewirten Allah. Waɗi si joomi men wi'i nelaaɗo o yoni en ñentinteeɗo. Jooni non, si tawii an neɗɗanke on ko a faalaa ñentinde Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ene almaami, almaamiijo ka nder juulirde, ko yeeso makko wonten kaa ko ɓaawo makko? Ko ɓaawo makko kaa? En fow ɗen jaɓi wonde الإمام يتقدم ونحن نكون في الوراء. Kaa, imaamu wona yeeso, enen wonen ɓaawo. Ko wona non hiɗen jaɓi imaamu on ko si waɗii waɗen kaa. Hiɗen jaɓi. Si en ƴettii sofer kadi, ko pellet hiɗen jaɓi wonde sofer on maanaa muuɗum ko kanko wonani e yeeso. Enen hiɗen ɓaawo. Jooni non an neɗɗo on ko honno wi'irtaa Nelaaɗo alayhi salatu wassalam kamɓe woni almaami maa, daroɗaa hollaa an hiɗa ɓuri ɓe kelɗude ka diina. Ko honɗum woni maanaa ɗa ɓuri ɓe kelɗude ka diina? Ko a waɗii ko ɓe waɗaali. No ko tanaa njano, a waɗii ko ɓe waɗaali. Sinaa ɗum Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe seenike, ɓe yottinani en diina kan haa ka timmi. Kaa goɗɗo e men no suusi wi'ude ɓe janfino goɗɗum. Goɗɗo e men no suusi wi'ude ɓe marno goɗɗum. Allahu azza wa jalla tigi wi'i, "يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس." Allah azza wa jalla o wi'i ko ayyo Nelaaɗo yottin ko tippinaa kon e hoore maa immorde ka Joomi maa, taa hulu hay gooto. Si tawii non a accii gootun pet kun a yottinaali, haray a anndu ko pellet, ko pellet, ko pellet a yottinaali nelal Joomi maaɗa. Ɗo bayna qawsayn. Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu, Joomi meɗen wi'i yo ɓe yottin kala ko ɓe neliraa kon, si ɓe accii piiwun gootun pet, haray ɓe yottinaali. Jooni ndaaren piiwun gootun. Masalan, si tawii hawri en ndaarii ɗo, piiji heewuɗi ɗi yimɓe ɓen jogitii ɗo, hiɓe wi'ude wonde ko naɓayɗi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Si en ƴettii misal, nguu ɗoo wirdu ngu tawata ko wirdu, oo ɗoo wirdu Tijjaani. Nguu ɗoo wirdu, enen fow hiɗen nani wanaa wirdullaahi wi'a, wanaa wirdu Muhammadin wi'a, wanaa wirdu Abi Bakrin wi'a, wanaa wirdu Umar wi'a, wanaa wirdu Usmaan wi'a, wanaa wirdu Ali wi'a ka. Wi'aaka kadi wirdu Imaam onno Abi Hanifa, wi'aaka wirdu Imaam Malik, wi'aaka wirdu Imaam Ash-Shafi'i, wi'aaka wirdu Imaam Ahmad ibn Hanbal. Ɗum ɗo fow wi'aama wirdu Attijjaan. Jooni oo ɗoo Salaatul Faatihi ƴettaama, en innaama wonde oo ɗoo Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu e ngurndan maɓɓe ɓe yottinaano mo, ɓe marno mo. Sahaabaaɓe ɓen ɓe yottinanaano ɓe ɗum. Kamɓe Nelaaɗo on ɓe hooti ka Joomi maɓɓe ɓe yottinaali ɗum. Abubakir laamii, lontii ko lontii kon duuɓi ɗiɗi, Abubakir feƴƴini, Nelaaɗo araali maakani Abubakir, mi accuno goɗɗum awa hino ɗoo. Abubakir feƴƴini. Umar lontii, waɗi duuɓi 10. Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam araano ɓe tawi Umar, ɓe maaki, "He, mi accuno goɗɗum awa hino nani Umar, humpitanan mofte ɗen." Umar feƴƴini. Usmaan ari waɗi duuɓi 12. Nelaaɗo aranaali ɓen ɗon kadi ɓe maakani ɓe ɗum. Ɓee ɗoo kadi yehi. Ali ibn Abi Talib, kadi radiyallahu anhu, kamɓe kadi ɓe seeni ɓe waɗi duuɓi 6. Nelaaɗo on feeñanaali ɓee ɗoo fow, maakani ɓe, "Mi accuno goɗɗum, awa hino ɗoo nani wallitee lan." Ɓe fanki ɗon kadi haa zaman taabi'iina ɓen feƴƴi. Ɓe fanki haa zaman atba'u taabi'iina kadi feƴƴi. Tippori non haa hewti hitaande nde tawata ko terlen duuɓi ɗi anndanɗaa hoore maaɗa, ko duuɓi gantingaaji ɗo. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe seenoo ɓe tawa oo ɗoo neɗɗo, ɓe maaka awa haray e hino ɗoo huunde nde tawata ndee ɗoo ko naɓaynde ka aljanna ko an mi marannoo nde, ɓee too fow mi hollaano ɓe nde. Ene Nelaaɗo on yottinno haray ko Allaahu tippini e maɓɓe kon fow. Taskoɗen moƴƴa, taskoren ɗum ɗoo hakkil. Hara gooto e meɗen waɗaali mone ka ɓernde muuɗum, ɓaa hiɗen mari hakkil, gooto kala e men taskora ɗum ɗoo haqqille. Jooni sahaabaaɓe ɓen rewi Allaahu tabaaraka wa ta'ala haa Allaahu wi'i, "Radiyallahu anhum", o weltanike ɓe. Pellet hiɗen felliti ɓee ɗoo rewiraali Allaahu salaatul faatihi ka. Ka ɓe rewirno mo. Sen inni ɓe rewirno mo ɗum, haray en bonni ko wi'aa kon salaatul faatihi ko Ceerno on marana. Jooni le sen inni ɓe rewiraali Allaahu salaatul faatihi, Allaahu weltanike ɓe. O wi'i, "Radiyallahu anhum." O gayni o wi'i, "Wa radu an." O wi'i, "Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar." Ko no neɗɗo ɗaɓɓata ɓuri ɗum? Yo Allaahu wi'u, "Mi weltanike ma kaari, mi okkoyte haa weltanoɗaa lan wuren, mi dandii ma yiite, ko aljanna mi naɓete." Salaatul faatihi ko memante ko fii ɗum ɗoo, kana fii ɗum ɗoo? Ko fii ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe heɓii ɗum ɗoo, tawi ɓe yi'aali hay salaatul faatihi, fadlan ɓe mema. Ko honɗum haɗi enen kadi rewren no sahaabaaɓe rewiri non haa ɓe heɓi ridallahi jalla wa ala, ɓe foda aljanna, hara en hewtaali ɗaa? Kono sa inni yimɓe ɓen darton, on ɗon salaatu no wi'a e makko huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari ka Jawahirul Ma'ani no wi'a wonde salaatu on himo fota e Qur'aana laaɓi guluuji jeego. E mawno eɓɓude yeddugol ɗum, kono may nder ton ndaare no windi, no windori ɓaleeji e hoore daneeji. Bi maana bindi ɓaleeji e hoore ɗeri daneeji ɓen, wonde salaatul faatihi no fota e Qur'aana laaɓi guluuji jeego. On ɗon le Jawahirul Ma'ani ko inna ko jannganaakuujo Ceerno on windi, ko yo Ceerno on maa ko o winda. Ɗum ɗon en fow eɗen anndi. Tanaa on fow non kadi ko ɓuri mawnude kon ko se yehi ka Rimahu Hizbir Rahimi ala Nuhuri Hizbir Rajimi, mo windi ɗum on Umarul Fuuti. Kanko o wi'i no jeyaa e shartiiji ya heɓu baraaji salaatul faatih, an ta'taqida annaha kalaam Allahi jalla wa ala, la kalaam ar-rasul. Ko bee fiɓa salaatul faatihi ko konngol Allahu, naa Nelaaɗo maaki ɗum goy. O yi'i. Kono si a wowli yimɓe inna ma kaari ne'aaki, himo yawi mawɓen, ko pellet en fow men hiɗen anndi ɗo. Si tawi min kam mi yoɗi ɗo hannde, mi anndi rebelɓe, yo Allahu dandu. No faalaa naatande en Kamsaar ɗo. Mi yi'ii ɓe haa laaɓi pos, mi ari mi jooɗike, mi fankii bude, mi haalanaali on. Ɓen ari ɓe naatii ɗo, ɓe waɗi tanaaji ko ɓe watta kon, mi gayni, mi inni on darton, mi annduno goy ɓe no to, o warataa lan. O waray lan ka. Ɗo fow innataake miɗo yawi mawɓe, parce que miɗo dogini ɓe e 0 heure maa 1 heure du matin. Ko pellet sen si mi ari mi inni on awa rebelle naati nani. Ɗum mawɓe buy no ɗo ɓe ɗaɓɓitata paɗal, ɓe ɗaɓɓitata kufune. Mo kala yaltiray non woni. Mo kala ko non woni yaltirde. Kono ɗo ko fiyaake aduna. Jooni si tawi a wowlanii jamaa on ko selli, ɓe inna ma kaari no boni needi. Enen goɗɗo boni needi o kadi ina. Goɗɗo boni needi o kadi ina, accen ɗum, selen ɗum. Se wowlanaama ɗen mari haqqille senndindiren. Ko bee rewiren Allahu azza wa jalla ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe shar'ini ko. Si ko fii ko jantora innde Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, thumma wallah. Nelaaɗo on no addani en ko yoni ka. Adhkaru sabah. Hiɗen waɗa ɗum bimbi. Adhkarul masa. Hiɗen waɗa ɗum kiikiiɗe. Al adhkar ba'da salawat. No wooda. Nelaaɗo on no tindin ma sa fini bimbi e hino ko jannga. Ɓe tindin ma si tawi hawri a juuli subha hino ko jannga. Ɓe tindin ma si a juuli alansara hino ko jannga. Ɓe tindin ma si a waalike ka danki ma e hino ko jantora innde Allah. Ɓe tindin ma si ɗa yaltude ka ma e hino ko wowla. Ɓe tindin ma si ɗa naatude ka maakiti hino ko wowla. Si ɗa naatude ka hurgo hino ko wowla. Si ɗa yaltude ka hurgo hino ko wowla. Si ɗa naatude ka juulirde hino ko wowla. Si ɗa yaltude ka juulirde hino ko wowla. Si ɗa artude ka ma hino ko wowla. Sa iili e hino ko wowla. Sa ɓornike conci kesi e hino ko wowla. Moodi no manki ko wowle. Si ko jantagol innde Allahu faala ɗe. Wallahi no woodi, ayyuhal ikhwa. Kono tawa non ko ɓuri yurmude kon fof wallinen ɗum non fof ɗa. Wi'en o, ɗum ɗon yonataa. Haray, ɗum ɗon ko huunde nde tawata ko nde haanuɗen wattude e muuɗum diina meɗen kan, feppondiren e Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, si ɓe waɗaali ta en waɗu. Si ɓe waɗii, waɗen no ɓe warri non. Ko ɗum Joomi men wi'i, "يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله." Wota on ardin golle yeeso Allahu e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ardingol golle yeeso maɓɓe ko si a waɗii ko ɓe yamiraali ma. No woodi piyun kun faamete. Allahu tabaraka wa ta'ala, kanko himmataa mo bi ma'ana golleeji meɗen ɗin ko ɗi ɗuuɗi kon si tawi ɗi feppondiraali e sawaabu. Ko o faalaa e meɗen ko yo golle ɗen moƴƴu. Ko ɗum waɗi si o wi'i, "ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Imam Ibn Kathir ɓe maaki o wi'aali, "ليبلوكم أيكم أكثر عملا." Allahu ko wi'i ko yo jarribo en, o ndaara ko hombo e men ɓurata moƴƴinde golle. Naa yo o jarribo en, o ndaara ko hombo e men ɓurata ɗuɗɗinde golle. Kono enen, si tawii hawri en taskike alhaali meɗen on, en taway yimɓe ɓen no jogii ɗon mushkila mo tawata ko mushkila moolanaaɗo. Mushkila mo tawata ko mushkila njano. Sinaa ɗun, no yonaynoo en yen ndaaru, si innaama ɗun ɗoo ko diina, wi'en honto dalil on woni? Wi'ee Allaahu wi'i maa Nelaaɗo on maaki. Jooni non e hoore ɗun, ɓaa wi'aama ɓeeɗa ɓe wi'i, lanndoɗen kadi ko honno Nelaaɗo on warri, alayhi salaatu wassalaam. Kaa en heɓay dewal ngal ɓe waɗaali? En heɓay ɗun? Wi'en ɗun ɗoo Allaahu no yiɗi. Ɗun ɗoo naɓay aljanna. Kono non Nelaaɗo on waɗaali. No pellet en jaɓataa ɗun ka. Ii. Idan raɓɓinɗinoɗen e ka Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ɓe raɓɓinɗinii ɗon. Ko ɗun addi haa si Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɓe maakani en, "اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم." Ɓe maaki, "Ñentinee Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, wata on sincu diina mooɗon kan on yonaama e makka. Ko menen men ari e muuɗun kon men waɗi menen e Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɗun yonii on. Wakkilee, tabiton e ɗun ɗon, hara on ɓeydaali hay e huunde e ɗun ɗon, wata on sincu." Ɗon non haray, ka sakkitoode yewtere meɗen ɗoo, ko yo gooto kala e meɗen wakkilo o jannga. Wallahi, si tawii hawri en janngaali, en anndataa diina. Si en janngaali, en anndataa diina. Misal, ene si tawii hawri mécanicienjo mo meeɗaa yaade ka garage, o waaway depaanude oto? O waaway wattude oto? Tailleur mo meeɗaa yaade ka atelier o ekkitoo yaaɓugol masin, o ñoway linsere? Médecinjo mo meeɗaa naatude ka lekkol o jannga, o yaha ka laptaane o ekkitoo, o waaway ñawndude? Ene ko honno neɗɗo mo tawata o jooɗotaako e duɗal o janngataa, ko honno o waawata moƴƴinirde diina? Ɗun ɗoo gasay? Gasataa. Kono ko ɓuri yurmude kon fow hannde hiɗen yi'i sukaaɓe ɓen no jogi duɗe ɗen few. Sukaaɓe jiwɓe e sukaaɓe rewɓe, no woodi ɗoo sukaaɓe dolle. Ɓe tawata ɓe alaa darsu, ɓe alaa darsuwal. Ɓe janngataa, weetataa bimbi ɓe inna miɗo mari darsu nokkel kaari. Suka yaa wonu ɗoo ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, yaaraa non duuɓi, duuɓi, haa heɓaa duuɓi 15, duuɓi 20, 25, taa sa udditanaama Qur'aana a waawataa janngude. A waawataa innde ɗoo ko cortewol kaariwol, ɗaa ko cortewol kaari. A anndaa farillaaji salligi, hiɗa salligaade non. A anndaa farillaaji julde, kono non hiɗa juulude. Hay fiyaake maa fus a anndaa e diina maaɗa kan. Woni, an sa tawoyi Allah azza wa jalla wi'a mo honɗun? Tele ɗa anndi ko addir maa ɗoo ko fii yaa rew mo. A reway mo a anndaa mo? Jooni non an si a maayi a tawoyi mo innaa mo honɗun? Innaa mo honɗun? Suka ko bee jannga. Suka ko on wallata diina no ka haani wallirde non. Ibni Abbas ɓe maaki, Allahu nelaali nelaaɗo hay e gooto, annabaajo hay e gooto sinaa ko suka. O okkaali ganndal kadi ganndo hay e gooto sinaa ka sukayaagal makko o yanngani. Ɓe maaki, "ما بعث الله نبيا إلا شابا وما أعطى عالما العلم إلا وهو شاب." Idan ɗun ɗoo ko ɓee jogoɗe. Kono enen hannde sukaaɓe buy no wi'i men wallay Ibliisa, men wallataa Allah. بلسان الحال. Kala ka innetee ɗoo ka kabeere yaretee hiɓe wakkili. Kala ka innetee ɗoo ka dorogu ñaametee hiɓe wakkili. Kala ka innetee ɗoo, yani ko ñamakalaajo kaariijo no arde misal Kamsaar ɗoo, ɓe jinday ɗoo e ley naange e baafulji kañum ma e otooje, haray ɓe sonka e yimɓe ɓen yaha koola kaydiiji haa yona. Kono si innaama ɗoo bayaana, wallahi, hara ɗoo hannde, Ko innanoo ɗoo ko ɲamakalaajo gooto no iwde Konaakiri o ara ɗoo. Heƴeteno ɗoo? Heƴeteno? Pellet heƴataake. Kono ɓaa ko fii diina Allaahu kan wonaa wowleede fii muuɗum, woɓɓe no woodi haaju maɓɓe alaa e ɗum few. Si fii diina no wowleede, mo kala e jokku haaju mum, ɓen na gooto e goɗɗo hawta kaburu. Mo kala e kaburu muuɗum. Haray ɓe holli en waktu meɗen on ko ɗoo woni ko o tawi en. Haray insha Allahu azza wa jal en yondinoray ɗum ɗoo bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Ɗum woni oo ɗon asli arano. Si tawi Allah subhanahu wa ta'ala o newnoyi e saa'i goo, en timmintinoyto kañum asliiji ɗiɗi luttuɗi ɗin. Hada wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala atba'ihi bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.